Ni seuing kepa sakanti kon Don Bosco Media Network ko na rumchak sawa, anga Alicia Sangma na simang na Salantini Kobor ko para katenga. Kata bichongrang. AITC ni dalgaparang MOU ni asam baksa nangerkanyo mandirang baksa bakra anga. Dr. Mukul Sangma kasi arogaro ku ko chet kepa schedulo matchapkan dabya. Nangrum kepa jengjengata ni ko William Nagar MEECL office ko hulgrus ku tarik ona dakang kugen. Drugs pal kepa sakni polis ni jakor mamat na. Chigama kepa Koborang. All India Trinamool Congress ba AITC ni dalgaparang nang nakijani thopmani ko ya jani khulgruk tariko Maikuli Songo Ripoy District ni Wulwula biapo dunggaparang wata. Wamang kuchulsan ungi adok sarkar ko Memorandum of Understanding ba MOU ni chung tuka ko Assam sarkar baksa dakanga. AITC biapo na sukange mandirang ni dabyani ko bakrani ko dakanga. Ya border dungeng gapa mandirang dengtang nikani rang ko chakpai ngachem. Ya biapo na sokpa gapa AITC ndil gaparang James Lingdo, Dr. Saraline Dorpang, Jian Mauhati ni nga Kamal Marbanyang, adok ni Joint Secretary Gilbert Nongrum, District Convener Ellingstar Nongrum, Jirang Block aro Sunmun Marak. Ay kaman sim yaki mo bangi di bendon ru ka wai ka ji itali lang pranong Meghalaya ki khasi ki janti abat garo ngindon ka ju ka jingmur yang tali lang namanta ka ni ka jaka ka puta jungi ka balasha pengan no aspo asam ti tang katahi dan kaman sim ban kashan yaki bad ban ai jing kashan bad men sim yaki bangi ni leh du bukot khnang bangi ki bur ka jing ka pat mo na kaliang ka surkar bahkan le ka bala ban yarap yaki briu jungi shini than boda kum ka mau hatir bidan ki jaka ki baha phapoka boda issue te sang kata ni le se ka government kan nang yai sha score mo ini kan sab ban ai ru ya ka jing dawa jong kini ki briu jungi ki badan shini ki than. Dr. Mukul Sangma MLA rang aro media ni mandirang baksa agan gopwanio All India Trinamool Congress chongmatan AITC ni dalgaparang baksa wamangi Sintiani ko achik aro khasi ku ko chet kepa schedule manchap khujani gaman aganaha. Ya achik aro khasi ku ko chet kepa schedule constitution o seda patani ra makhang china adok ni chatambe rang na mungsong kepa onga ani aganaha. This is inconsistent with the aspirations of our people, particularly the youth. You understand, the whole era of this globalization where people are looking at spaces of jobs all across the country, and also when you have the youth who are aspiring to offer themselves to serve the state, to serve the nation. Inclusion of these languages in the age schedule provides a space or rather a platform for level playing ground for the youth. Nangram gapa jingjengata ni ko William Nagar MEECL office ni namgija dake kam khaani ko am sandiani ko salbrina bayar khulgusku tharikuran takang khugen wamang idabiani rangko chusukat khuja depet saljang thegrak ar marak jen NGO ni dilgaponga wa aga naha ya jingjengata ni ko salbrina dakang khuo mamung dingthangani ko nikna manjang ode wamang dingthang dake jingjengata ni ko dakanggen arwa plak mandirang ko wamang baksa bakrum phatna mulanga maina wamang mandirang ni namgini nasa ya jingjengata ni ko dakenga mongsongbati Garo Hills na. Aduk ni Power Department ni gata ya jani khulgruk tok thariko mandirang na program atani ko Ujawal Bharat Ujawal Bhavishya Dadingri ni Civil Subdivisional Center West Garo Hills District ko dakanga. Yako dakanyo plak noktang rang na bijoli ni matnani ko aro makhangchi wamang ni dakna mengpa project ya bijoli ni chunga gata mandirang ni nangnika gata mansu gapa ongthokna mangen. Shri Bipor Agarwal Jan IS aro SCO nga wan mungsong pa sukpakpok nga mandira ako manakhragapa executive engineer assistant executive engineer ar dingtang adok ni energy department ni officer rang baksa ya functional background ni ko dakanga local singer Bilkham Sangma ar phangsang marak khachabe plak sukpagapa rang ko wamani gidngani chi sawatani ko dakanga. Sakani drugs phaling pa Shri Rex John Sangma Jen Ringreni onga aro Bishal CH Marak Jen Lower Balsarang locality ni onga wamangko mankachar asamuni thurau na drugs kuraba matengko West Garo Hills ni police rang rama
West Garo Hills Police ni Superintendent Shri Vivekanand Singh Rathore press rang na agananiyo wamang khobor manswa asaman kacharo ni thurau na drugs ra bainga ane. Police dol ni gata wamang dengthang entry piap bapoi no gari check ani rang khodaka drugs phalgapa sakani mande wamang bike ko songringa chem. Wamang ko garubada ni checkpoint no mama na ha. Wamanguni ko dengthang samni dol rang ko manna ha. NDSP Act ko phangchake wamang ko case gata ha ar wamang ni ko sakoseng am sandiani ko dakanga ha. Yan dal na khobarang a niso ga pasakanti kon methela.